Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá hoitó mone hoór, bout dhoilla bodhoilla hotábattá ókkol fúnir, ar sóge dekír, yíanolla. Ar video gare banaitó mone hoó mane, bout bosór banailam bazi ókkol. Añárar ei Rohingya koumore zodi honíke zodi gomman dahái dile, manúic íbar fisali lagi boi táke. Hóraf fan dahái dile, ítare mamu adde hakku dhahat táke. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla video gare banaitó mone nohoór ar. Dua goijjó hondin no hondin bana bondó gorí feli, video no banai, mane sók di sai táki, yían hoi no fari, dua goijjó. Toi age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekkán video ekkán age kúli soó de yíanolla. Te añáttu hotá hoitó mone hoódde aziya ó hotá. Ek lomboror mazé hás gorí age Allar cúkuriyar baade Bangladecór bicí cúkuriya. Añára Rohingya koumore están diyé, zaga diyé, yíanolla. Dui lomboror mazé añárar Rohingya báiyaindor, Rohingya bóinaindor bicí cúkuriya. Kiyólla, añáráre honókkan hotá hoilé, yían añára no mani de yíanolla cúkuriya gorídde. Añí hás gorí aziyar video yíanor mazé añárar Rohingya báiyainde, bóinainde, fottí ekzone hotáre manibá bóli añí acá goríyum. Kiyólla, ziyán niki hók asé, hók yían adai gorí. Yar baade zaiyóre añí hoi, ehón Bangladecór mazé iín Bangladecór zonogonor nirbacon solédde, búthor uggúa. 12 tarík bút óibo, yíalóti onoráre maná gorí diyé 10-15 din agettú lóti. Nela gola no goijjó, to onorá kemor baáre no zaiyó. Neeliyóre honó misil ogerar hañsat zaiyóre no tíyaiyó. Yían maná goijjé de yían añárar Rohingya báiyainde beggúne maniyum bóli añí acá gorí. Éçe zodi Bangladecór endilla hotábattára zodi no manedde zodi óile, añára Rohingya koumolla ekkán bout dhoilla bodhoilla giyé óibo, ocánti óibo, bonnai ókkol neelibó. Ítarar decór nirbacon, ítarar decór bút. Tóile yíanolla bóli ehón zodi añárar báiyain zodi éçe neeliyóre zodi tarár iín saádde zodi óile ekkán ki óibo? Ó, maincé oinno dhoilla main goríyore ekkán bonnai sonnai goríbo. Ar beizzoti ókkol goríbo. Toi yíanolla añí fottí uggúa báiyaindóre, bóinaindóre yían hoiyúm, 12 tarík, 13 tarík foijjonto ek fúça uddúa nela gola no goijjúm kemor bútottún. Toi yíanolla añárar báiyainde e hotágan manibá bóli añí acá gorí. Yar baade zaiyóre Bangladecór bútottún, Bangladecór bútore zoñlor hañsattún, zoñlor hañsat tíyai, endilla gorí kessú añárar Rohingya koumor hátiyar dóijje dé bicí furana óite lóti dóri báiyain, aziya 20-40 bosór fán ór, zibá niki RSO hoór íba. Ítara becá bicí sáfai ókkol der, korona biyaram loiyóre. Korona biyaram loiyóre añárar RSOr báiyainde sáfai ókkol der, úde estemmen uánolla bóli. Becá bicí ham gorér, becá bicí ham gorér, becá bicí ham no gorér, endilla. Hotá buijjó niya? Iunifom loi loiyóre sáfai der de yían onoráttun gom gorí buzá foribó. Kiyá ítara yó añárar Rohingya báiyainde tolla. Faille añárar Rohingya báiyaindóre fura diyóre hái felaibó no ni, mor báiyain. Te ítalla ítarare biccác gora foribó. Ziyán niki foila cúrut goijjé, goddarai gorí, amana gorí, yían ehón sáfai der, noó en hoiyóre, yían añára to onoráttu mana goríbo. Mana hoileyó, ítara zendilla niki uniform loiyóre sáfai dibo dó, sáfai añára biccác goijjúm. Tarforó ítara zodi uggúa dhulonor fuain faile dó, tuáñra futbol mara mari mariyóre baijja baijja hótom gorí felo. Ar usu tákile añára onora kessú no faiyúm. Dec no faiyúm. Ek lombor, buijjó niya? Kiyólla? Añára hoibó, añárar mamla ICJ giyé noni, ICJ giyé noni, Argentina giyé noni. En hoibó, en hoileyó añáráre honódin ICC, Argentinar iíne honó hálotor mazé añáráre dec loi no dibó. Tóile ki gorá foribó? Dec loite mara foribó. Añáttu ar de onottú tíyaiyóre mara foribó. Tóile éçe tuñí maror, aññí zodi aró zodi tuáñr fisali lagi, tuáñr fisóttu zodi aññí bonduk dóri de zodi óile, añára dec loi faijjum né? Étolla dui gurúp hoó de íba, uggúa dhaháit, uggúa gom manúic, iín rai no faribá. Óile dhaháittó mari féla foribó, óile gom manúic mari féla foribó. Tuáñra eçe fáisala goríba de, hon manúic maribá, ki gom manúic maribá, ki dhaháittó maribá. Tuáñra fáisala gorí, tuáñra nize tíyaiyóre, Ruáingga koum nize tíyaiyóre, agottú ziínoré hótom gorá foré, íinoré hótom gorí félo. Tóiyóre añára dec faiyúm. Tóiyóre beggúne, ar ziín niki pablik ókkol táibo, laçi cúra loi, íine decóre mariyóre luwa foribó. Honó hálotor mazé ICC e, Argentinare, iíne añáráre honódin ki loi no dibó, dec loi no dibó. Ó fáisala gorí dibó de, tuáñra India no goijjó, eén no goijjó, ítarare genocide no goijjó, ítarare mani lo, yián hoi faribó de. Honó kessú gorí no faribó. Hotá buzí faijjó né? Eçé zodi fúañti fúañti zodi añára ekku lakkát, ya zendilla niki Arakan Rohingya Salvation Army e aziya 9 bosór foijjonto zendilla laga marat táikke, ICC foijjonto, Argentina foijjonto, fura duniyair matá matá foijjonto, húda Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ARSA, ARSA gorí gorí ere bisaror hotá dun uaiyér ukil minister ókkolóttun. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla tuáñra óile bicí nam dór di íba mari félaile mari félo, noóile tuáñrattú hámaka ARSA-r dhulonor fuain uddá mari félo. Mohor ARSA-re maille, ARSA-ttu manúic bicí, ARSA-ttu fouji bicí, ARSA-ttu fuain sain bicí, ARSA-ttu ARSA-ye fuainó bicí biyaiye. Kiyólla? ARSA-ttu fuain ebbe gono fura duniyai kuna kuna. Sobutar hodin fuaineri. Tui buijjó niya? Te tolla hoidde, ARSA-re hótom goitte lamba, lamba thaim laibo falla. Tóile ziín niki hom thaimor bútore hótom gorí faribá, íin añára tuáñra agottú hótom goríbolla kucíc gorí. Hotá buzí faijjó niya? Toi yíanolla endilla sófai de din mohor añárattú biccác gorá foribó. ARSA-ye. Aññí ARSA-r ziín niki uniform findi findi ore tuáñra sófai dór, tuáñra añár video ekkán ore aññí ziín lamai, íin beggún ekkán ekkán gorí fúni saiyó. Ki muúntu aitó mone hoibó, ar ki muúntu aitó mone no hoibó. Ar añár íin zodi fúnto mone no hoilé, tuáñrar comment or mazé zaiyóre saiyó. Tuáñrare hozone muhábbot goré, ar tuáñra ziínor fisali laiggó, Rohingyar fisali laiggó, Rohingyare hozone fosón goré. Yíanore sailé tuáñrattú córom ekkán laga foribó, kiyá tuáñrar maa bafe tuáñrare gín bittá diyóre zodi biyai de zodi óile, lazor lezor faní diyóre zodi biyai de zodi óile, tuáñrattú endilla next time video sáte, video loiyóre koumor muúntu no aiyó fán. Tuáñrare hoódde endilla, zodi Arakan Rohingya Salvation Army re zodi honó uggúa koume, 100 koume zodi ek házar hoilé, añára sobutar uggúa no aiccúm videor muúntu. Beci gín bittá diyóre biyai. Arakan Rohingya Salvation Army re ziíne niki fosón goré. Tó báiyain, yar baade zaiyóre aññí añára Rohingya koumoré ze hotágin hoiyí, iín gom gorí fúniba, fúniyóre amol goríba. amol mozin ham goríba. Tóile yar bade zaiyóre añí Bangladecór mazé aró kissú hotá hoitó mone hoó. Añára Rohingya koume tún azi uitaré fosón gorón, uitaré fosón gorón, yían nái. Añí Bangladecór am pablik báiyaindóre, ar ziíne niki activity gorór, iínoré, ar ziíne niki dhoóñr namor asó, iíne Rohingya koumoré eén ekkán búl no buzíba de, añára onorár bútore zaiyóre, eén ekkán añára uitaré fosón gorí, uitaré fosón gorí, añára honíkiye dilottú kúliyóre honíkiyóre honíkiye no hoiyúm. Kiyólla añáráre búl buzá hoó de yían buzá no foribó. Añárar ekkán, añára Rohingya koume dhúlonor fuaindór dua, onorá pablikor hañsé, hókumotor hañsé, ukil ministoror hañsé ekkán request goijjé de, cúde ekkán dabi dawa goijjé de, cúde ekkán asé de, onorá yían añára Rohingya koumoré gorí no do. Kiyólla onoráttu zodi añára Rohingya koumor maa boinainde ziín niki zulúm háiye kafer ókkolor, kafer ókkolor zulúm ókkol háiye, iín zodi onoráttu zodi musúlman hísafe, insaniyot hísafe zodi onoráttu zodi dilot táke de zodi óile, añára Rohingya koumor dhúlonor fuaindór dua ziyán niki request goijjé, yían onorá request yían no felaita. Zoldittú zoldi añára request yían rakíyore, añárar ziín niki manúic ókkol, añárar murubbi ókkol, ziín niki Bangladecór ziyólhánat ehón asé, e manúiccín añáráre ódode ze hamor manúic, e hamor mazé añáráre di felaita. Kiyólla añáráttu hámaka manúic íinoré zorurot óiye, añára Rohingya koumottú. Kiyá? Onoráttun modot loile onoráre duniyai dóribo. Onoráttu zodi modot magile mottor Bangladecóttun, pablik báiyaindóttun, ar hókumotottú zodi añára Rohingya koume, freedom fighter ókkole zodi modot magi de zodi óile, onorá zodi musúlman hísafe zodi doór de zodi óile, tuáñráre duniyai dóribo. Yíanor dhore onoráttun honó modot magi no fare. Modotor thaimot modot di faribá. Ehón añáráttu ziyán niki, ziín niki lager manúic, íinoré onorá bondo gorí raikkó. Toi yíanolla bóli meherbani gorí faille añárar Rohingya koumor maa boinainde ziín niki request goijjé, ar dhúlonor fuainde, gura fuainde ziín niki aman fuc ókkole request goijjé, ar nojuwan ókkole ziín niki request goijjé, onorá Bangladecór hañsé, íinoré onorá ekkána gorí meherbani gorí request íinoré rakíle añára Rohingya koum aró dil cánti óibo. Onorá zendilla niki motamot goró, endilla motamot mozin aró Rohingya koume onorár uzu mumikká zaiyóre táibo. Toi yíanolla bóli añára onorár request yíanoré hás gorí Bangladecór focácon ókkole ar Bangladecór neta kormi ókkole beggúne yíanor mazé ekkána nozor diyóre saiba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyore.